tere hommikust. Tahaks keelega üle tõmmata korra. Mina üleüldse kardan igasuguseid selliseid asju. Ma ei lepi ühegi sellise sõnavõtuga meie arvamusliidrite pool. Et ma teen väikse. Sa maksaksid raha selle eest, et üks madal rõhkond kannaks Urmase nime. Nii palju sõnu on seal kurgus ja kuidagi ei saa neid välja öelda. Perfektne saade mulle tundub. Opsti. Niimoodi siin. Aha. Nüüd hakkab see meenutama. Peter! Olla või mitte olla? Me peame kahjuks siin nüüd joone alla tõmmel. Ei, me ei saa. Kuulsite, see oli ilus. Uus algus, täiesti uue inimesena juba homme hommikul 5 minutit enne kella 7.